Hello everyone and welcome again to the FOP channel for the 5th scenario, Vytautas Crusade. In this specific case, I'm gonna need to do the introduction before because I already did the achievement and I already did on the hard difficulty, but I couldn't do the first part because I was doing so many tries for this level. It's insane. Doing the achievement and winning on hard, it's super challenging. So I really recommend you to be very good with hotkeys before trying this achievement on hard, because it's gonna make you sweat. It's gonna be very difficult. Anyway, let's go, because it's a pretty cool scenario and very nice cutscene. June the 18th, 1399. A gift arrived for me today. A silver cradle. For the mother of 2 kingdoms. Courtesy of Vytautas. I could not help but laugh as it was carried into the room. Such a work of beauty. For a man who appreciates nothing but war and power, wine and women. Vytautas. I am not sure he ever gave up on his dream of being sole ruler of Lithuania. He certainly never acts like he is Jogaila's subordinate. For the past few years, Jogaila has been rebuilding our war-torn kingdoms, while I have worked to prevent further conflicts from breaking out. All the while, Vytautas has gone on the offensive. He has now gone off to conquer Tatar Ruthenia, where he has befriended a deposed Khan, one Toktamish. Together, he claims, they are going to conquer their way to the Black Sea. Whoa, I'm so happy and I'm very glad that I already did this level, because you guys have no idea how difficult it is. It's a pretty interesting case and it's a full open war against Tatars, but there's a lot of things that happens, there's a lot of details, and doing the achievement, no baggage, which means that you're gonna to destroy one specific faction, which is the Crimean Tatars. These, after you destroy it's not really the hard part. The hard part is winning after doing the achievement. That's the difficult part of the scenario. So as you can see, we should force Kazikadmin into submission so that Toktamish can reclaim his throne, which means that we should dominate the city from blue, which is Kazikadmin, and also defeat the Crimean Tatars. But these objective, it's very easy, but what happens next is what's gonna shock you. And there is no audio, by the way. And the secondary objectives is that we will liberate Ruthenian villages to gain villagers, and it'll be pretty fast, it'll be very intensive, but pay attention, it's pretty cool. It's a nice touch for the scenario. And also we can use Vytautas, and he'll be extremely useful, especially in the early game. Later on, he's not that useful, but if you can keep him, it's very nice, because he gets so powerful, and he keeps adding more power. So that's a pretty good unit to keep. So you're gonna play as a Lithuanian, so now we have our bonus for heavy cavalry units if we collect relics. Lithuanians are very good, they have Letis, which is extremely good, they also got Paladins, they got really good cavalry along with Hussar. The winged Hussar, another choice that we will have here. And we will need to liberate the villagers in each Ruthenian village, and also we can assault teapots in each village, which are the markets from the Crimean Tatars. So we can assault these places, get resources by destroying, and then we also liberate the village by destroying each watchtower on each village. So very interesting, very cool early game. But yeah, as you can see, we raid supply depots, as I said. There is the Crimean Tatars, which is the weaker of our enemies, and also we can ask for allies to cooperate, but trust me, if you have a hard time, so they cannot really help you a lot like other AIs.
I tried to ask for resources, I never got one from any of them, but they attack. So they will try always to survive, they will always make something to fight back. They do not have good armies, both of them. Toktamish is a little bit better. And also another great thing to know is that this narrator is the one from the Tamerlane campaign. So apparently Toktamish was talking to Vytautas. So very amazing, and I really like this connection, and I probably had mentioned this before in the last scenario. So very cool, Vytautas and Toktamish join force together, and there is a lot of connections among these campaigns. I really love that. So we have, as a scouts, it's important to note that we are red, and we have Toktamish as Scion, he's gonna help us. And also we set up our town center. He's gonna leave our army, and he also gonna remove his units from our army composition. So yeah, pay attention and make sure to spend his units. In the north lies the town of Cherkazy, which is Poland Lithuania, so it's not gonna participate. It's the only player that does not do anything in the game. Then there's many towns of Ruthenia. They are neutral, but also we liberate them. They're gonna try to fight with us and help us and fight among our ranks, but they gonna be castaway units, so not really that great. But it's still better than nothing. And the Crimea Tatars, they are deep south here, and also they are scattered all around the dominated villages. So they use Tatar units as the steppe lancers, Keshik, and cavalry archers. But the same go for any other player here. Kazi Carbon Blue is another one, the big one that we need to take care of. And also we have the beaches of Black Sea. There is an old Genoese fortress, and trust me, this fortress is crucial for our game. Especially if you're on hard, or if you want to try the achievement, you need this fortress. And it's not really easy to take this fortress. It's gonna give you some trouble as you watch. And then there is the vast golden horde. They are coming after you, and yeah, action is coming, and they probably gonna come by the east. But for now, you do not pay attention to them because there'll be so many trouble. But once they get, trust me, that'll be an epic battle, and that'll be something really to remember in Age of Empires 2. That was the most challenging scenario for me. I don't really think that there will be any other scenario that will be as challenging as this one. It was really good. It's really on top of all others, especially if you do with the achievement. Probably the most complicated achievement. And as you can see, I tried my best, and that was a very complicated, but in the end I managed to set up my economy and win my position in this game. Well, that's it, and enjoy the video. Have a good one. Oh, and by the way, it will be a muted one. The lands of Tatar Ruthenia are ripe for conquest. Let us ride south and capture as many towns as we can. And, of course, reinstate you to your throne, Toktamish. I do overlook the details sometimes. Okay. First part completed.
Thank you for freeing us from the Tatars. Amy We will help you in the fight against the Horde. Ką įsakysi? Klausau. Nice. Yeah, even more attack, man. You're gonna need it. Sveiki, Amy. Supratau. Oh, come on. Alas! I must retire for a while. A strike Yeah, there is no chance here. arrow pierced my side and threw me from my I horse. should by no means left the villager alone. The lands of Tatar Ruthenia are ripe for conquest. Let us ride south and capture as many towns as we can. Oh, and, of course, reinstate you to your throne. I do overlook the details sometimes. Thank you for freeing us from the Tatars. We will help you in the fight against the Horde. Ką įsakysi, klausau. Eimi statytų. Okay. Klausau. Aš pasiruošiau. Sveiki, Amy. Supratau. Ką įsakysi, kirstu. Sveiki, tuojau kirstu. Right, so maybe they live? Klausau. Amy. Aš pasiruošęs. Klausau. Supratau. Klausau. Supratau.
tuojaus. Eini. Ką jis supratau? Klausau. Eimi dirbti. Ką įsakysi? Sveiki, supratau. Tuojaus. Eimi. Thank you for freeing us from the Tatars. Sveiki. We will help you in the fight against the Horde. Ką jis sakysi? Aš pasiruošęs. Eini, klausau. Eini, supratau. Klausau. Supratau. Eini, supratau. Eini. Ką jis sakysi? Sveiki. Supratau. Klausau. Eini, supratau. The deposed supratau. Toktamishran returns as a pawn of our old enemies. What a disgrace. Ką jis sakysi? Supratau. Aš pasiruošusi. Tuojaus. Eimi. Tuojaus. Eimi. Supratau. Tuojaus. Eimi statytų. Klausau. Supratau. Aš pasiruošęs. Eimi kastų. Thank you for freeing us from the Eimi Tatars. kastų. We will help you in the fight against the Horde. Yeah, fine. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Eimi kastų. You go. Felled by a bloody Tartar! My father will mock me in the afterlife. Alas! I must retire for a while. A stray arrow pierced my side and threw me from my horse! Send word when you have retaken my throne for me, Vytautas! Aš pasiruošusi. Yeah, I probably should try to Klausau. add a siege workshop. Without siege workshop, there is absolutely makes no sense to do anything else. The lands of Tatar Ruthenia are ripe for conquest. Let us ride south and capture as many towns as we can. And, of course, reinstate you to your throne. I do overlook the details sometimes.
Thank you for freeing us from the Tatars. We will help you in the fight against the Horde. We're going to front. Ką įsakysi? Klausau. Supratau. Eini? Sveiki, supratau. So, the deposed Toktamish Khan returns as a pawn of our old enemies. What a disgrace. Ką įsakysi? Supratau. Klausau. Eini? Sveiki, klausau. Supratau. Aš pasiruošiu. Eini, supratau. Klausau. Klausau. Aš pasiruošiu. Eini, supratau. Sveiki. Klausau. Eini, klausau. Ką įsakysi? Steigiuosi. Sveiki, supratau. Klausau. Eini, supratau. Klausau. Eini. Aš pasiruošęs. Eimi kirstun. Eimi statytum. Thank you for freeing us from the Tatars. We will help you in the fight against the Horde. Sveiki. Eimi statytų. Ką įsakysi? Supratau. Ką įsakysi? Supratau. Eimi statytum. Sveiki, klausau. Aš pasiruošusi. Eimi statytų. Klausau. Eimi statytų. Sveiki. Eimi statytum. Ką įsakysi? Sveiki. Eimi statytų. Klausau. Eini. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Eimi kirstum. Eimi statytų. Klausau, supratau. Sveiki. Eimi kastų. Klausau. Eimi statytų.
you for freeing us from the Tatars. We will help you in the fight against the Ką Horde. sakysi? Eimi kastų. Aš pasiruošęs. Sveiki. Supratau. Kas tu? Sveiki. Ką sakysi? Ką sakysi? Klausau. Tavo valiai. Klausau. Eimi. Aš pasiruošęs. Thank you for freeing us from the Tatars. We will help you in the fight against the Horde. Ką sakysi? Tuojaus. Klausau. Eimi kirstų. Ką sakysi? Supratau. Klausau. Ką sakysi? Eimi. Eimi. Viešpatie. Tavo valia. Šiapėje. Sveiki. Ką sakysi? Steigiuosi. Eimi kirstų. Eimi statytum. Sveiki, eimi statytum. Klausau. Supratau. Eimi statytum. Ką sakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Sveiki, eimi statytum. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Ką sakysi? Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi taisyti. Sveiki, eimi taisyti. Alas! I must retire for a while. A stray arrow pierced my side and threw me from my horse! Send word when you have retaken my throne for me, Vytautas!
Aš pasiruošęs. Klausau. Felled by a bloody Tartar! My father will mock me in the afterlife. The lands of Tatar Ruthenia are ripe for conquest. Let us ride south and capture as many towns as we can. And, of course, reinstate you to your throne. I do overlook the details sometimes. Thank you for freeing us from the Tatars. We will help you in the fight against the Horde. Klausau. Eimi kirstun. Eimi statytun. Ką jis sakys? Eimi kirstun. Eimi kirstun.
So, the deposed Toktamish Khan returns as a pawn of our old enemies. What a disgrace. Thank you for freeing us from the Tatars. We will help you in the fight against the Horde. Klausau. Supratau. Klausau. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Sveiki. Eimi statytų. Aš supratau. Klausau. Eimi statytų. Sveiki. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eimi klausau. Eimi statytų. Ką įsakysi? Statytų. Thank you for freeing us from the Tatars. Ką įsakysi? We will help you in the fight against the Horde. Supratau. Sveiki. Eimi statytų. Sveiki, eimi statytum. Aš pasiruošęs. Klausau. Supratau. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtų. Steigiuosi. Eimi kirstų. Eimi, supratau. Ką įsakysi? Klausau, supratau. Steigiuosi. Ką įsakysi? Eimi. Supratau. Sveiki, klausau. Supratau. Steigiuosi. Eimi, klausau. Eimi statytum.
Thank you for freeing us from the Tatars. We will help you in the fight against the Horde. Supratau. Ėmė statytum. Ėmė statytum. Sveiki. Ką sakysi? Ėmė statytum. Aš pasiruošęs. Ėmė kirstum. Sveiki. Ėmė kirstum. Ėmė kirstum. Klausau. Aš pasiruošęs. Ėmė statytum. Klausau. Ėmė kirstum. Ėmė statytum. Ėmė statytum. Ėmė statytum. Klausau. Klausau. Ėmė kastų. Aš pasiruošusi. Ką sakysi? Sveiki. Ėmė kirstum. Ėmė kirstum. Supratau. Ėmė kastum. Klausau. Sveiki. Ėmė kirstum. Ėmė statytum. Ką įsivaizduoju? Su tuo jausmu. We were doubtful of you at first, but you have proven beyond a doubt that we are better off under your rule. From this day forth, we fight for Lord Vytautas. Ką sakysi? Ėmė kirstum. Ką sakysi? The Christians of Ruthenia have long lived under the Tatar yoke. If you construct monasteries in the towns that lack places of worship, I am sure that the Polish nobility will deem it prudent to aid you in your holy quest.
The lands of Tata Ruthenia are ripe for conquest. Let us ride south and capture as many towns as we can. Oh, and of course, reinstate you to your throne, Toktamish. I do overlook the details sometimes.
The lands of Tata Ruthenia are ripe for conquest. Let us ride south and capture as many towns as we can. Oh, and, of course, reinstate you to your throne. I do overlook the details sometimes. Thank you for freeing us from the Tatars. We will help you in the fight against the Horde. Aš pasiruošęs. Sveiki, eimi klausau. Eimi, supratau. Supratau. Steigiuosi. Eimi statytum. Aš pasiruošęs statytum. Ką įsakysi? Ką įsakysi? Eimi statytum. Klausau. Tuojaus. Thank you for freeing us from the Tatars. We will help you in the fight against the Horde. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi. Aš pasiruošusi. Eimi statytum. Sveiki. Klausau. Eimi tuojaus. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Ką įsakysi? Supratau. Klausau. Supratau. Eimi kirstum. Eimi. Klausau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. So, the deposed Toktamish Khan Ką returns įsakysi? Eimi. as a pawn of our old enemies. What a disgrace. Thank you for freeing us from the Tatars. Aš We will help you in the fight against the Horde. Supratau. Aš pasiruošusi. Tuojaus. Klausau. Steigiuosi. Supratau. Klausau. Eimi. Steigiuosi. Klausau. Eimi kirstum. Eimi kirstum. Supratau. Kirstum. Supratau. Klausau. Tuojaus. Supratau. Klausau. Eimi. Klausau. Tuojaus. Supratau. Eimi. Eimi kirstum. Eimi kirstum. Eimi kirstum. Aš pasiruošau. Sveiki, eimi, klausau, supratau, klausau, supratau, klausau, supratau. Eimi, eimi, kirstum, supratau, supratau, klausau. Aš supratau. Eimi kirstum.
Sveiki. Eimi kirstų. Eimi. Tuojaus. Ką įsakysi? Eimi statytum. Ką eimi statytų. Eimi statytų. All of Tatar Ruthenia will soon be mine! But I wonder, why stop here? With the Pope's support, I shall call a crusade against the Tartars and drive them back to Asia! I hope that you do not refer to me. I am Mongol, not Tartar. Aš Big pasiruošęs. difference. Eimi, To eimi, raid eimi and kirstų. pillage is good for a man's health. Supratau. But we Eimi will both kirstų. need bases of operations to win this war. Klausau. I shall make camp to the west. Eimi Give me your statytum. Ką signal when įsakysi? you are ready to Eimi attack. statytum. Aš pasiruošusi. Eimi statytų. Klausau. Ką įsakysi? Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi statytų. Sveiki, klausau. Ką įsakysi? Sveiki. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Suklausau. Eimi statytų. Sveiki, eimi dirbtum. Ką įsakysi? Eimi kirstum. Aš pasiruošiu. Supratau. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi kirstum. Eimi. Supratau. Eimi steigiuosi. Eimi statytum. Sveiki. Eimi kirstum. Ką įsakysi? Eimi kirstum. Klausau. Aš pasiruošęs. Klausau. Supratau. Eimi kirstum. Sveiki. Ką įsakysi? Eimi statyti. Sveiki. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Eimi statyti. Eimi statyti. Ką įsakysi? Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi tuojaus. Ką įsakysi? Sveiki, eimi. Aš pasiruošęs. Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Attack an enemy now. Sveiki, eimi kirstų.
Ką įsakysi? Eimi kirstum. Aš pasiruošusi. Sveiki, eimi kirstum. Klausau. Aš pasiruošęs. Kastum. Thank you for freeing us from the Tatars. We will help you in the fight against the Horde. Ką įsakysi? Supratau. Klausau. Eimi Klausau. Eimi taisyti. Eimi taisyti. Ką įsakysi? Aš pasiruošusi. Ką įsakysi? Supratau. Eimi statytum. Sveiki. Klausau. Eimi kastum. Aš pasiruošusi. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi kirstum. Eimi kirstum. Aš Klausau. pasiruošusi. Eimi taisytum. Ką įsakysi? Sveiki. Eimi kirstum. Klausau. Alas! Supratau. I must retire for a while. A stray arrow pierced my side and threw me from my horse. Send word when you have retaken my throne for me, Vytautas. Aš pasiruošęs. Sveiki. Klausau. Steigiuosi. Eimi. Klausau. Eimi kas? Steigiuosi. Eimi statytum. Aš pasiruošusi. Tuo jau. Supratau. Eimi Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Ką įsakysi? Tuo jau. Klausau. Eimi kirstum. Ką įsakysi? Klausau. Sveiki. Aš supratau. Tuo jaus. Ką įsakysi? Eimi dirbtų. Sveiki. Sveiki. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Klausau. Ką įsakysi? Eimi taisytų. Klausau. Eimi Aš kirstum. taisytų. Ką įsakysi? Supratau. Eimi kastum. Aš pasiruošęs. Eimi kastum. Ką įsakysi? Klausau. Eimi kirstum. Sveiki. Klausau. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi dirbtum. Klausau. Klausau. Aš We pasiruošęs. Ką were įsakysi? doubtful of you at first, but you have proven Sveiki. beyond a doubt Eimi- that we eimi are statytum. better off under your rule. From this day forth, Sveiki. we fight for Lord Eimi Vytautas. statytum. Ką įsakysi? Klausau. Eimi kirstum. Supratau. Sveiki. Klausau. Supratau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi kirstum. Aš pasiruošusi. Tuo jau. Ką įsakysi? Sveiki. Eimi klausau. Supratau. You must be proud to have taken so much land from us while we were busy elsewhere, Lithuania. Now, enough child's play. Meet me in the field by the Voskla River. I will give you 3 days to prepare your Aš forces. pasiruošusi. Ką įsakysi? Every Eimi last statytum. man that we can find. Let us crush these Tartars once and for all. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Eimi ką įsakysi? Eimi statytum.
Sveiki. Supratau. Ką įsakysi? Eimi. Klausau. Eimi kastūn. My men will ride with Aš you to pasiruošęs. battle. The Christians of Ruthenia have long lived under the Tatar Eimi yoke. statytum. If you construct monasteries in the towns that lack places of worship, I am sure that the Polish nobility will deem it prudent to aid you in your holy quest. Klausau. Ką įsakysi? Steigiuosi. Eimi. Steigiuosi. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Supratau. Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Eimi kirstum. Eimi taisytum. Klausau. Sveiki. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. My nobles are eager to fight for you, Vytautas, but I grow concerned. Is Ruthenia not enough? Must you conquer all of Asia to satisfy your vanity? Klausau. Eimi Ką statytum. įsakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi Aš statytum. pasiruošęs. Sveiki. Sveiki. Klausau. Aš pasiruošęs. Supratau. Eimi statytum. Ką įsakysi? Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Eimi. Sveiki. Klausau. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Klausau, viešpatie. Sveiki. Klausau. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Aš Klausau. pasiruošęs. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Tavo valioje. Klausau, viešpatie. Ką įsakysi? Eimi, klausau, viešpatie. Klausau. We shall ride with you to victory, Lord Vytautas. Tavo valioje. Mušapė. Supratau. Pulti ją. Klausau. Ką įsakysi? Klausau. Sveikojams. Eimi statytum. Ką įsakysi? Klausau, viešpatie. Tavo valioje. Supratau. Klausau. Eimi. Klausau, viešpatie. Ką įsakysi? Klausau, viešpatie. Tavo valioje. Klausau, viešpatie. Klausau. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Eimi medžiatun. Aš klausiausi. Eimi medžiatun. Sveiki. Eimi medžiatun. Sveiki. Eimi kastun. Ką įsakysi? Tavo valioje. Eimi. Klausau, viešpatie. Klausau. Ką įsakysi? Sveiki. Supratau. Eimi statytum. Tavo valioje. Ką įsakysi? Klausau, viešpatie.
Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi statytum. Klausau. Sveiki. What a sight! With this new stronghold, Close we up. can Ką jis ėmėsi? benefit from the trade of the Black Supratau. Sea. Klausau. Aš pasiruošęs. The time has come! Let us Ką jis crush ėmėsi? the Golden Horde once and for all! Tavo valė. Klausau viešpatė. Ką įsakysi? Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Klausau. Eimi kas? Ką įsakysi? Supratau. Sveiki. Klausau. Klausau viešpatė. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Ką įsakysi? Eimi statyti. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Sveiki. Klausau. Ką įsakysi? Aš Eimi taisyti. Ką įsakysi? Eimi statyti. Klausau. Aš pasiruošęs. Medžiatų. Klausau. Eimi statytų. Klausau. Ką įsakysi? Supratau. Sveiki. Eimi statyti. Klausau. Klausau. Ką įsakysi? Sveiki. Klausau. Supratau. Sveiki. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Sveiki. Klausau. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Klausau. Tuojau. Supratau. Eimi statyti. Sveiki. Eimi statytum. Sveiki. Klausau. Aš pasiruošęs. Tavo valėje. Ką įsakysi? Tavo valėje. Klausau. Eimi. Klausau. Ką įsakysi? Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi medžiatų. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eimi medžiatų. Tavo valėje. Supratau. Klausau viešpatė. Klausau viešpatė. Ką įsakysi? Šapė. Klausau. Puikiai. Klausau. Eimi. Sveiki. Eimi kirstum. Eimi statytum. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Klausau. Sveiki. Eimi kirstum. Klausau. Supratau. Eimi kirstum. Sveiki. Eimi statytų. Ką įsakysi? Ką įsakysi? Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Tavo valė. Eimi. Ką įsakysi? Sveiki. Supratau. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Ką įsakysi? Eimi. Klausau. Tavo valė. Vytautas! My father will mock me in the afterlife. Klausau. Klausau. Eimi kirstų. Klausau. Šapė. Sveiki. Aš pasiruošęs. Klausau.
Sveiki. Ką jis supratau, aš pasiruošęs. Aš pasiruošusi. Ką jis sakysi? Ką supratau, einu skirstau. Einu statytų. Klausau. Einu statytų. Klausau. Pirmieji pučiapė. Eimi, klausau. Aš pasiruošusi. Einu statytų. Pirmieji pučiapė. Ką jis sakysi? Eimi, klausau viešpatė. Sveiki. Ką jis aš pasiruošusi. Einu statytų. Klausau. Eimi, klausau viešpatė. I must say I never expected you to be a defender of the faith, Vytautas. But regardless, your actions are inspiring. Ką jis sakysi? Tavo valia. Eimi, supratau. Eimi. Klausau. Pirmyną. Sveiki. Klausau. Eimi statytų. Eimi statytų. Sveiki. Ką jis eimi statytų. Sveiki. Eimi statytų. Ką jis sakys? Eimi medžiot. Aš pasiruošęs. Aš eimi medžiot. Ką jis sakys? Eimi kirstum. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Tavo valia. Pirmyną. Ką jis sakysi? Klausau. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytų. Eimi statytum. Tavo valia. Ką jis sakysi? Klausau. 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 Eimi kirstum. Eimi statytum. Aš pasiruošusi. Tavo valia. Eimi. Ką jis sakysi? Supratau. Sveiki. Eimi Aš pasiruošęs. Ką jis tuojaus? Supratau. Eimi statytų. Klausau. Eimi. Pušiapė. Ką jis sakysi? Eimi. Pušiapė. Sveiki. Eimi statytum. You are doing well, Vytautas. All throughout court there is gossip about your pious actions. Ką jis sakysi? Eimi. Klausau viešpatė. Klausau. Supratau. Sveiki. Eimi statytų. Ką jis sakysi? Eimi statytum. Aš pasipratau. Ką jis sakysi? Eimi statytum. Klausau. Ką jis sakysi? Eimi. Supratau. Eimi. Klausau. Supratau. Eimi statytum. Ką jis eimi statytų. Aš pasiruošusi. Eimi statytum. Klausau. Tuojaus. Supratau. Aš pasiruošusi. Eimi statytų. Ką jis sakysi? Eimi. Klausau viešpatė. Eimi. Supratau. Klausau. Eimi. Klausau viešpatė. Supratau. Klausau viešpatė.
Sveiki. Klausau. God has certainly blessed you, Vytautas. Aš I pasiruošęs. hear that even the Ėmė Pope sta- is ėmė impressed statyti, with what you have ėmė accomplished statyti. with Ėmė- the ėmė- Union. ėmė- Sakysi, eimi kirstų tuojos. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi kirstų. Eimi kirstų. Eimi statytų. Ką sakysi? Aš pasiruošęs. Ką sakysi? Eimi statytum. Eimi statytum. Tavo valia. Supratau. Klausau viešpatie. Supratau. Ką sakysi? Klausau viešpatie. Eimi, supratau, klausau viešpatie. Klausau. Eimi statytum. Ką sakysi? Supratau viešpatie. Tavo valia. Supratau viešpatie. Klausau viešpatie. Pultie. Ką sakysi? Šapi. Ką sakysi? Sveiki, eimi Aš pasiruošęs. Eimi kastun. Klausau. Klausau. Eisiu esti. Ką sakysi? Ką sakysi? Sveiki, eimi dirbti. Aš pasiruošęs. Tavo valioje. Ką sakysi? Klausau viešpatie. Tavo valioje. Klausau. Klausau žemėje. Tavo valioje. Ką sakysi? Klausau. Duodi Dieve. Eisiu esti. Sveiki. Eimi statytum. Ką sakysi? Mušia pirmyną. Klausau. Klausau. Eimi statytum. Tavo valia. Pirmyną. Ką sakysi? Tavo valia. Šapi. Klausau.
Klausau. Ką jis sakys? Klausau. Supratau. Eimi statytum. Sveiki. Supratau. Eimi statytum. Tavo valioje. Ką jis sakys? Eimi. Klausau viešpatį. Supratau. Klausau, eimi. Tavo valioje. Supratau. Ką jis sakys? Eimi. Supratau. Supratau viešpatį. Klausau viešpatį. Tavo valioje. Klausau viešpatį. Ką jis sakysi? Klausau. Supratau. Tavo valioje. Ką jis sakysi? Klausau viešpatį. Klausau. Supratau. Aš pasiėmį, supratau. Eimi. Ką jis sakysi? Supratau viešpatį. Ką jis sakysi? Klausau. Supratau. Klausau. Eimi žuklautų. Eimi. Eimi kastų. Klausau. Eimi statytų. Tavo valioje. Pušapį. Klausau. Tavo valioje. Ką jis sakysi? Pušapį. Klausau. Pušapį. Aš pasiruošiu. Supratau. Eimi statytų. Tavo valioje. Eimi. Supratau. Eimi. Ką jis sakysi? Supratau. Klausau. Eimi. Klausau viešpatį. Ką jis tikisi? Eimi. Klausau. Klausau. Supratau. Eimi. Aš pasiruošęs. Klausau. Supratau. Eimi statytum. Ką jis sakysi? Eimi. Supratau. Tavo valioje. Supratau. Eimi. Klausau viešpatį. Klausau. Tuojaus. Klausau. Eimi statytų. Sveiki, klausau. Klausau. Eimi statytum. Ką jis sakysi? Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Tuojaus. Supratau. Eimi statytų. Eimi statytų. Ką jis sakys? Eimi kastun. Klausau. Sveiki. Klausau. Eimi kastun. Ką jis sakys? Aš pasiruošusi.
Aš eimi statytum. Sveiki. Klausau. Eimi statytum. Sveiki. Tuojau. Sveiki, supratau. Eimi kastum. Klausau. Ką sakysi? Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Ką įsivaizduosi? Ką sakysi? Klausau. Eimi statytum. Klausau. Eimi, Vesti. Tavo valia. Klausau, ką sakysi viešpatie? Klausau. Supratau. Klausau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Ką įsivaizduosi? Klausau. Aš pasiruošęs. Suklausaus. Eimi kastu. Eimi statytum. Klausau. Klausau. Eimi kirstum. Ką sakysi? Tavo valia. Pirmyną. Mušapi. Ką sakysi? Sauliau. Tavo valia. Ką sakysi? Mušapi. Ką sakysi? Sveiki, eimi statytum. Klausau. Aš pasiruošusi. Ką įsakysi? Tuojaus. Eimi kirstum. Eimi statytum. Sveiki. Eimi kirstum. Ką sakysi? Tavo valia. Mušapi. Klausau. Aš pasipratau. Eimi kirstum. Ką sakysi? Klausau viešpatie. Supratau, klausau viešpatie. Pirmyną. Klausau, supratau, klausau viešpatie. Tavo valioje. Klausau, ką sakysi viešpatie. Supratau. Ką įsakysi? Aš pasiruošusi.
Eimi statytų. Tavo valioje. Klausau. Sveiki, eimi kirstum. Eimi statytum. Ką sakysi? Ką sakysi, šefė? Klausau. Tavo valioje. Ką sakysi? Eimi, klausau viešpatie. Pultie. Eimi, klausau šefė. Sveiki. Eimi statytų. Klausau, eimi. Pirmyną. Tavo valioje. Klausau viešpatie. Eimi, klausau viešpatie. Eimi, klausau viešpatie. Ką sakysi? Klausau viešpatie. Ką sakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Eimi, pradau. Ką sakysi? Pradau. Tavo valioje. Mušafė. Pultie. Mušafė. Klausau viešpatie. Ką sakysi? Klausau. Pirmyną. Tavo valioje. Pirmyną. Klausau viešpatie. Ką sakysi? Klausau viešpatie. Tavo valioje. Mušafė. Pultie. Eimi, pradau. Tavo valioje. Pirmyną. Klausau. Mušafė. Pirmyną. Ką sakysi? Mušafė. Eimi. Attack an enemy now. Tavo valioje. Eimi, pradau. Ką sakysi? Pirmyną. Pultie. Klausau viešpatie. Klausau. Mušafė. Tavo valioje. Ką sakysi? Klausau. Eimi kirstu. Klausau. Tavo valioje. Pirmyną. Ką sakysi? Mušafė. Tavo valioje. Pultie. Pirmyną. Ką sakysi? Klausau. Eimi, mušafė. Sveiki, klausau, supratau. Eimi statytų. Tavo valioje. Klausau. Klausau. Ką sakysi? Pultie. Pirmyną. Tavo valioje. Ką sakysi? Mušafė. Klausau.
Польтія. Давай, рушати. Міна. Гізи. Готові. Міна. Давай. Гізи. Давай. Кайся гизи. Продолжи. Давай. Кайся гизи. Міна. Продолжи, Господи. Aš pasiruošęs. Sveiki, Eimi. Eimi statyti. Ką sakysi? Eimi. Užčiapė. Pradau. Pirmyną. Eimi. Pradau. Užčiapė. Pradau. Pulkė. Užčiapė. Pulkė. Pradau. Pirmyną. Davai. Užčiapė. Pirmyną. Ką sakysi? Pulkė. Davai. Pirmyną. Klausau. Pradau. Davai. Pradau. Pulkė. Klausau. Tavo valioje. Ką įsteigiuosi. Įsteigiuosi. Ką sakysi? Aš pasiruošau. Eimi. Supratau. Eimi. Klausau. Eimi statytum. Supratau. Eimi. Aš pasiruošusi. Klausaus. Ką sakysi? Klausau. Oh yeah, so sorry about that, the audio was muted, but the important is that you saw the whole action, and that was pretty great. I don't really think that I needed any other commentary. So let me check, yeah? Now it's all set. Yeah, I was playing the whole time muted, but there was no problem because the recording was perfect, the recording was awesome, so there was absolutely no problem about that. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Tavo valioje. Supratau.
Ką sakysi? Ką sakysi? Attack an enemy now. Klausau, klausau. Ką sakysi? Užkapė. Tavo valiai. Pirmyną. Supratau. Užkapė. Klausau. Ką sakysi? Klausau. Klausau. Yes. Tavo valiai. Supratau. Pirmyną. Ką jis statytų? Sveiki. Klausau. Eimi statyti. Tavo valioje. Klausau. Pulkė. Užkapė. Ką sakysi? Klausau. Pirmyną. Tavo valiai. Radau. Užkapė. Ką sakysi? It's getting really hard to restrict this Tavo castle. valiai. Klausau. Radau. Tavo valiai. Ką sakysi? Pulkė. Eimi. Klausau. Pirmyną. Užkapė. Tavo valiai. Klausau. Pulkė. Ką sakysi? Klausau. Ką sakysi? You left no one of you guys behind. You guys have no idea. It was over 10 hours of trying. And then I did this desperate move of the 2 Paladins of play, and I was going to give up. I was going to really call a day, but then I did it. Ką sakysi? Let me see what happens now when I go after Collapse. Duodi Dieve. I should have picked up this relic, by the way. Eimi statytų. Ką sakysi? Destroy it. The Tartars flee the battlefield! After them, men! Slaughter them and scatter them to the wind! For Lithuania! Oh, and I got enough. I really got enough stuff. Now some full paladins.
Aš pasiruošęs. Some powerful paladins. They have infinite. Oh my, they have infinite gold for them. Klausau viešpatie. Anyway, you guys gonna follow me? I should build my wonder there. Yeah, I don't have this chance. Aš pasiruošęs. Geistliches. Klausau. Yeah. Woo! Super powerful paladins. You should have attacked 3 days ago, Vytautas, before Edgar's second army arrived. Instead, you walked right into our trap. Turn around, men! Slaughter them! Leave none alive! Oh yeah? Let's try so. Sveiki, ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Eime statyti. Duodi Dieve, Klausau. Klausau, supratau. Escape the bag across the bridge? I mean, are they super powerful? Klausau. Geistliches. Eimestiges. West. Oh, they are... They got infinite. Oh. Now I see why I should do that. Ką įsakysi? They actually got infinite life. Okay, I am escaping. What else I do? My army obliterated! Those blasted Tartars lured me into a position where they could surround me! A brilliant tactic, but not one you want to be on the receiving end of. I wonder... What was that? That was incredible, and I did not expect the end to be like that. I knew that there was a massive army, but I thought that I couldn't manage. It was actually an army impossible to defeat. It was impossible. If I stayed there, I would be slaughtered. That was crazy. What an excellent game. Amazing level, but very, very hard to do with the achievement. But we did, and we did one of a very exclusive tactic that you would only learn here with me on FPOP channel. So let's go. June the 22nd, 1399. I have received no news of Vytautas' escapades in Ruthenia for some days now. I pray that he is successful. And yet, I fear that his insatiable hunger for power will be the downfall of everything I have striven for. But for now, I must not worry about Vytautas. I have more pressing worries. And my mind is racing with fear and anticipation. My body swells and aches and changes. To walk is exhausting, and to lie down is no relief. For days I have written in this journal to keep my mind occupied. But now I can barely even do that. Any day now, I will give birth to my first child, Jadwiga's firstborn. The heir of 2 kingdoms, whose union I have worked so hard to foster. I look out of the window, breathing the crisp morning air. Kraków is beautiful in its thin dress of mist and sunlight.
The Vistula glitters. Birds sing their praises to God from trees and bushes and tufts of grass. And for just a short moment, it seems as though every thread in the fabric of reality is made of gold, glowing and glittering like never before. Any day now. Ooh, very good. Very nice ending cutscene. And we did a powerful eco. This is one of the levels, probably the level that I had to... that I was most challenged. It wasn't really my favorite so far. I mean, I would say that it's one of the best, but at the same time, it's the scenario that most challenged me in Age of Empires 2. Even custom scenarios did not challenge me as this achievement and scenario did. Look at this, largest army. He got that was massive, massive. What about this? Is that a bug or what? 320 does not make any sense. Anyway, so our economy was really good. We received a lot of resources as well, but we did a powerful eco. And good for my allies, but Britannia was kind of lame, you know. It wasn't really that useful during my game. And yes, villager high, very high, and relic guild was very important. And also very important to hold so many relics and have some powerful paladins. Along with my protection with the castles, it really worked out. I really thought that it was doomed on this run, but it ended up very good. So look at this, that was amazing, amazing game. Look at this, a lot of wonder destructions and, well, amazing. So yeah, we did. That was a lot of things to play here. Curiously, it was impossible to get one of these guys because it was an impossible army, but then you need to retreat, but the bridge will be destroyed. That was it. We did. Thank you so much for watching.